Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalenda denga erkebaktin online i bas gerejanta Runggun GBKP Polonia enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidehkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta, Gereja Runggun GBKP Polonia, ku bas wari-wari si reh enda. Sikataken bujur man Tuhan kerna kebaktinta minggu si lepas, bage pe kebaktin KKR, kebaktin online-ta, bage pe PJJ-nta kerina erdalan alu mehuli. Kerna momo bagin persembahen persepuluhen ras pengataken bujur ras si debanna, enda kari imomoken i bas minggu si reh. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen, bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Mari kita bengket ku bas kebaktin enda alu dem kehamaten man Dibata. Rende kita Kitab Ende-enden nomor 278, ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata si njadiken langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 433, kari ayat 1 ras ayat si peteluken, siendeken. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbanca kita meherga, erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Tendingku muji Kam, Tuhan, meriah ukurku perbahan Kam penebusku. Sabap enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man banta, badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man bangku si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah itambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si megajang ukurna. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia nampati aku kawanNa. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 395, siendeken ayat si pemena seh 3. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersi Kinata kegeluhen manusia ras pengakuen dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana dingen itegu-teguna kita i bas ndalani kegeluhen enda. Keleng atena la ersibar. Gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Bengket kita ku bas paksa teneng. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo njujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja. Kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhan, megati la kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku. E maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 436 ayat 1 ras 2. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu, si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu guna iergakenndu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangKu. Sidahi dingen sipuji Tuhan, si enggo ngalemi dosanta, alu rende kita i bas Kitap Ende-enden nomor 362, ayat 1 ras si peteluken. Ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Titus 2 ayat 3 seh 5, bagenda kata Tuhan. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna. Bage harusna. La banci ia ncekuraki kalak si ndeban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia harus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Nggeluh ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage, ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Si barem Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh paksana kita guna ndengkehken Kata Dibata, e makana guna kata si seh man banta marilah sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Pujin ras kehamaten isehken kami man baNdu, Tuhan, sebab tergejap tuhu man kami uga Kam ngarak-ngarak kegeluhen kami. i bas kami ndalani kegeluhen setetep wari, keleng ateNdu rusur si ngarak-ngarak kami. Seh maka i bas paksa enda pe ipersingetiNdu denga kami guna nembah kami bas kebaktin minggu enda. Ngarap kal kami gelah Tuhan si masu-masu kami i bas ndengkehken kataNdu, gelah tuhu-tuhu kata enda banci idengkehken kami, iangka kami, dingen ipakeken kami bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kami kerina anakNdu, subuk kami si nehken kataNdu, bage pe si ndengkehkenca, gelah tuhu-tuhu sora Tuhan, sura-sura Dibata si idengkehken kami bas paksa enda. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta ibuat rikutken Kitap Masmur 131 ayat 1 seh ayat 3, bagenda katana, Ernalem man Tuhan, Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe, la kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap, bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena, bage me pe damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Enda me katana si dengkehken kita i bas wari enda, si pemena lebe ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Uga beritandu, pengarapenta, sehat, meriah ukur, dame i bas pusuh, aminna pe mungkin nterem kalak si ngatakenca i bas paksa enda masa sulit, tapi teklah, Tuhan tetap ras kita i bas masa sulit enda, janah Tuhan tetap mperdiateken kegeluhenta. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan, minggu enda e me kap si peringeti minggu ulang tahun Moria GBKP. E maka nai kataken kami man bandu kerina Moria, i japa pe kam ringan i bas paksa enda, selamat ulang tahun. Moria maju, Moria semakin dewasa. Kata si seh man banta i jenda ndai ningetken kita kerna sekalak pemasmur si ncidahken nuriken kerna jati dirina ntah pe karakterna si terbentuk erdandanken ia ernalem man Tuhan. E makana i jenda iturikenna katana, "Aku." Kai nina i jenda kerna aku? "Aku la meganjang rukur. Aku la megombang. Aku la ngayaki perkara si mbelin. Aku la ngayaki perkara si metahatsa kuakap." Enda kam luar biasa kal pengakun pemasmur kerna dirina. Luar biasa pemasmur. Katakenna, "Aku, aku, aku." E makana i jenda ikatakenna seterusna, e makana, "Enggo puas kuakap." Ise kapndu bas kegeluhen enda si ngatakenca enggo puas iakapna? Umumna manusia langa puas-puas, janah la erpuas-puas i bas kerina kenyataan kegeluhenna. Tapi i jenda pemasmur ngatakenca, "Enggo puas kuakap." Janah la terjeng puas ngenca, tapi nina, "Dame pusuhku. Dame pusuhku." Igambarkenna uga kedamen pusuhna, nina, "Bagi anak i bas ampun nandena." Enda kam luar biasa kal enda. Damena, puas iakapna, bagi i ampun nandena. E makana man bandu kerina Moria i ja pe kam ringan i bas paksa enda, si radu ras kita erkebaktin wari enda, luar biasa kam. Moria itu hebat. Moria itu luar biasa. Ternyata dia punya ampun si luar biasa. Ampun berarti dirinya, dirinya ingan si dame. Malem ate kalak i je, meriah ukur kalak bage kepeken Moria. E makana penungkunenku, kam uga. Enggo nge malem ate kalak kerina, enggo me ampunndu e, maba kedamen man kalak si nterem si lit i sekelewetndu. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan, engkai makana banci ikataken pemasmur i jenda, "Enggo puas kuakap, dame pusuhku," nina. Kai kuncina? Apa rahasianya? Enda erdandanken ia ernalem man Tuhan. Jadi ertina, ketika manusia bisa merasakan kepuasan dalam hidupnya, dame bas pusuhna, kepeken tupung ia ngasup pada titik yang terpenting di dalam hidup ini, e me kap ernalem man Tuhan. Adi langa seh ku je, langa malem ate, langa dame pusuh, langa puas i bas kegeluhen enda, karena belum sampai kepada titik terpenting dalam hidup kita, e me kap ernalem man Tuhan. E makana nina, "Ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap." Pemasmur ngajuk kerina bangsa Israel, termasuk kita pe genduari arah kata enda, ngajuk gelah banci min kita ernalem man Tuhan. Sebab kai buahna? Arah kai si begiken rikutken pengakun pemasmur enda ndai, kerina nina hasil dan bentukan dari, hasil ntah pe bentukan dari ernalem man Tuhan, e me kap aku nina ndai. Aku la meganjang rukur, aku la megombang, aku la ngayaki perkara si mbelin, aku la ngayaki perkara si metahatsa kuakap, e maka enggo puas kuakap dame pusuhku nina. Kai ertina enda? Kepeken i jenda nuriken maka kalak si nggeluh ernalem man Tuhan enda ndeh-ndehna, babaina, kegeluhenna hidup di dalam kesederhanaan dan bersahaja. Sederhana, bersahaja. La meganjang-meganjang kal pengukurina. Tapi yang sederhana itu dicari, disyukuri, dan dia hidup dengan bersahaja. E makana ia pe arah kai si iturikenna ndai tidak ambisi, dan dia mampu menghargai setiap orang. Ambisius la jauh dari dalam dirina. La ia ambisi, la ia berjuang untuk mendapatkan apa yang melebihi kemampuannya. Si mekatep kalak guna ndatken kai sura-surana, kai pe ihalalkenna, kai pe ilakokenna. Tapi jenda dia tidak ambisi dan dia menghargai setiap orang. Kenca bage, ia pe arah kai si ikatakenna ndai, ia berpikir dan bertindak logis. Arah katakenna la megonjang rukur, la megombang, la ngayaki perkara si mbelin ras la ngayaki perkara si metahatsa ndai, teridah i jenda maka ia berpikir dan bertindak logis, la emosional. E makana dia berani mengukur dan menilai dirinya sendiri. Inilaina dirina, dia mengukur dirinya. E makana labo ayakina si la ngasup ia ngayakisa. Labo atena ijakana si la ngasup ia njakasa. E makana dia berani mengukur dan memberi nilai pada dirinya sendiri dalam segala hal. Termasuk banci sikataken adi bas zaman si genduari enda, dia bisa mengukur kemampuannya, dia mengukur ekonominya sehingga dia mencita-citakan sesuatu, dia tahu sejauh mana kemampuannya. Dia menginginkan sesuatu, dia tahu apakah dia sanggup atau tidak. E makana la mbelin kal, la meganjang kal sura-surana, sebab dia berani mengukur dan menilai dirinya sendiri dalam segala hal. E makana kedungenna, teridah i jenda dia mensyukuri hidupnya. Ikatakenna bujur i bas kerina keadanna, karena dia sudah tahu berapa nilaina, sebagaimana uga potensi kegeluhenna iangkana, e makana ikatakenna bujur. E makana i bas si enda si idah ulihna kai? Ada damai. Lit damai. Dia memiliki damai di dalam hatinya, bagaikan dia hidup dalam pelukan ibunya. Bas ampun nandena akapna dame enda. Bagenda kepeken orang kalak si ernalem man Tuhan. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda ndai sikataken kita mperingeti Minggu Moria. Tahun enda Moria genep 63 tahun, tepatna tanggal 16 bulan Oktober, i ja Moria secara organisasi lahir pada tahun 1957. Secara fisik tentu sudah cukup dewasa dan matang. 63 tahun situhuna secara fisik tentu sudah cukup matang, cukup dewasa, termasuk secara organisasi sudah cukup matang. Tapi la terjeng kepeken kita melihat secara fisik, tapi kita juga melihat secara psikisnya. Uga kin situhuna adi ikataken, seh ja enggo Moria adi ikataken 63 tahun. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kata si seh man banta i bas wari enda ngingetken kita, jadi harapenta seharusnya Moria sudah mewujudkan hidup sebagai pembawa, membawa hidupnya dalam rasa damai. E makana sope ia mbabai rasa dame guna kalak si deban, ia pe harusna enggo dame i bas pusuhna. Uga makana dame i bas pusuhna tentu mulihken kita ku kai nina ndai ernalem man Tuhan. E makana seharusna i bas umur Moria 63 tahun, dia sudah menjadi tempat yang aman. Moria sudah menjadi tempat yang nyaman man anak-anakna, man perbulangenna, man keluargana, man temanna si lit i sekolotna ras si debanna. E makana Moria seharusna rusur ngelakoken, merindukan kebaikan. Adi sinen ndai i bas pengogenta, nina i bas kitab Titus 2 ayat 3 seh ayat 5, i jenda ikatakenna uga kin sekalak pernanden selalu melakukan dan merindukan kebaikan, yaitu kai si ilakokenna, bersih lagu langkahna nina, la cekurak, bage pe ngajari diberu si nguda denga, la ia minem-minem seh mabuk, bage pe ia ngajari kegeluhen enda uga makana mehuli, jabuna pe iajarina uga makana mehuli, e makana keleng atena pe teridah igejapken perbulangenna, rikut ras anak-anakna ngejapken uga keleng atena. Janah ia nggeluh badia, bage pe ngasup ngaturken jabuna alu mehuli. Seharusnya Moria dalam usia yang ke-63 tahun sudah mampu hidup seperti ini. Enggo arusna, jadi artina la terjeng Moria enda dewasa secara organisasi, tidak hanya dewasa secara fisik, tapi juga dewasa secara psikis, janah pesan Kata Dibata si seh man banta, kedewasaannya kelihatan teridah arah ia maba damai. I bas pusuhna pe enggo tuhu-tuhu lit damai. Janah dirina banci ingan kalak ndatken kedamen. Enda iarapken man banta kerina Moria se-GBKP i bas paksa enda. E makana lakokenlah kata enda. Semua ini, kerina enda banci jadi adi ngasup kita makaiken tep-tep kesempatenta alu mehuli. 63 tahun enggo sibentasi, seh kita ndalani umur 64 tahun sekali enda. Mulai kin tanggal 17 enggo bengket kita ku usia 64 tahun. E makana i bas si enda, kai si banci silakoken? Kata Dibata si seh man banta, tetaplah kita ernalem man Tuhan, cidahken buah ernalem ndai man Dibata, arah kita banci hidup bagi si ngena ate Tuhan. Jadi, marilah kerina Moria si ikelengi Tuhan, sipakeken waktuta. Bagi nina lagunta rusur, hidup ini adalah kesempatan. Sipakeken waktuta, sipakeken kegeluhenta, sisyukuri, kita mensyukuri kehidupan kita yang ada, siayaki kai si man ayaken, dan selalu melihat siapa diri kita yang sebenarnya. Sehingga kita la meteru dusa ngayak-ngayaki si la kita ngasup. Kata kunci untuk si enda kerinana e maka berani mengukur diri sejauh mana kemampuan kita, potensi kita. Adi lebih asa si e, percayaken saja man Tuhan. Sebab la pe si ayak-ayaki, maka Tuhan akan memberikan apa yang menjadi kebagian kita. Tapi adi labo seh kita ku tingkat si e, si pala-palai, maka itu sama artinya dengan bunuh diri atau menaruh racun dalam diri kita yang lambat laun akan membunuh diri kita sendiri. Jadi bagenda me kata enda isehken man banta kerinana, Tuhan si masu-masu, sekali nari kataken kami man bandu kerina Moria, selamat ulang tahun. Tuhan si masu-masu, Moria semakin maju, Moria jadi ingan ertinande jabuna, janah bagi kai nina anak-anakta rusur nande, jadilah kerina Moria ingan ertinande. Tuhan si masu-masu, ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan. Kata si ngingetken kami, uga kami banci sampai kepada puncak kegeluhen, si erbahanca kami tuhu-tuhu ndatken kedamen, ndatken kepuasen i bas kegeluhen enda. E maka alu tuhu-tuhu ernalem man Tuhan. Kata si seh man kami i bas paksa enda ngingetken kami. Arah tema si ngajari kami, gelah nande banci mere kedamen. E maka guna kami seh ku bas situasi si bagenda rupana, tentu kami pe harus ndatken kedamen e i bas pusuh kami. Guna banci seh ku je, katakenndu man kami arah kataNdu, gelah kami ngasup ernalem man Tuhan. Tandai kami diri kami, janah la kami meganjang rukur, la kami ngukur-ngukuri dingen ngayak-ngayaki perkara-perkara si la terayaki kami, ntah pe la iayak-ayaki kami si metahat iakap kami guna ndatkenca. Tapi i bas kerina sura-sura kami, Tuhan, ajari kami, gelah kami ngasup ngendeskenca kerina ku bas tan Tuhan. Sebab bicara asa kai pe nilai kegeluhen kami, tek kal kami, i bas Tuhan banci lebih asa penilaian kami. Sebab Kam si mada kerinana, e makana Tuhan ngasup mereken kai si lebihen asa kengasupen kami ngukurisa. Bagenda me pengarapen kami man baNdu, bahanlah makana kegeluhen kami, pusuh peraten kami, tuhu-tuhu ndatken arah kata enda damai sejahtera dingen kami pe banci berbagi damai man kerina kalak si lit i sekelewet kami, terkhusus keluarga kami, bage pe teman-teman kami. Enda me pengarapen kami sehken kami man baNdu, i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah, i bas pusuhta si bages nari, sisehken pengakun kinitekenta man Tuhan, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan, seh paksana kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. E makana rende kita, tupung si endesken persembahenta si puji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 385, si endeken kari ayat 1 ras ayat si peduaken. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan, e makana marilah ras kita ertoto guna persembahenta sekaligus pertoton syafaatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, sada bagin i bas kai si enggo berekenNdu man kami, enggo iendesken kami erdandanken igejapken kami. Keleng ateNdu ras perkuah ateNdu nge si ngarak-ngarak kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Melala kal pemereNdu man kami, Tuhan. IberekenNdu kami rusur man, berekenNdu uis kami, lit ka rumah kami. Aminna pe mungkin ntah lit nge kami bas paksa enda, newa-newa denga, tapi tek kami e pe Kam nge si nikapkenca. Terlebih-lebih ibereken Kam man kami keluarga. Lit keluarga kami, lit kami orang tua, lit ka anak-anak kami. Kerina enda igejapken kami sebagai pemeren, pemereNdu si tuhu-tuhu mbelin man kami, si erbahanca meriah dingen malem kal ate kami bas ndalani kegeluhen enda. E makana Tuhan, ngarap kal kami man baNdu, alokenndu persembahen kami jadi persembahen si nggeluh si merim i lebe-lebeNdu, janah tetap ajarindu kami guna makeken kai si enggo berekenNdu man kami, gelah ipakeken kami bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe i bas paksa enda, tetap kami ertoto man baNdu, gelah Kam si masu-masu kerina kegeluhen kami ras jabu-jabu kami. Pasu-pasundu kami, Tuhan, bereken Kam kesehaten man kami. Terkhusus, ntah lit kami, Tuhan, si bas paksa enda sakit, Tuhan, dudurkenndu tanNdu si melias. Bereken Kam man kami kesehaten. Dadapndu kami, Tuhan, gelah banci erleka penakit enda i bas kami nari. Ntah pe sakit kula, ntah pe sakit pusuh kami, si erbahanca lanai iakap kami meriah nggeluh. Tuhan, kegeluhen si berekenNdu e me kap kesempaten. Bicara sada detik kal pe kami ngenanami kiniseran, la ermeriah ukur, e tuhu-tuhu jadi sada kerugin si mbelin kal. E makana babai kami rusur, Tuhan, guna ndatken rasa dame, gelah banci meriah ukur kami. Bage pe ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, si bas paksa enda subuk si kitik ntah pe si enggo mbelin, paksana berjuang guna ndatken masa depan si rehna i bas Tuhan nari. Kam si masu-masu ia i bas pertumbuhenna, i bas persekolahenna, i bas dahinna, i bas perjabunna, i bas kerinana dampar kegeluhenna. Tuhan si masu-masu. Ngarap kami makana kerina anak-anak kami pe banci jadi anak si malang man Tuhan, anak pentar, anak si ngangkai kai erti nggeluh, janah tuhu-tuhu itandaina Dibata. Bage pe ertoto kami man bandu, i bas paksa enda kerna situasi kegeluhen kami. Ajari kami, terkhusus Tuhan, kerna ulang tahun Moria GBKP si pe-63-ken. Ertoto kami kerna Moria se-GBKP i bas paksa enda. Tentu pengarapen Tuhan, lit Moria i bas doni enda, lit Moria i bas tubuh GBKP labo secara kebetulan. Tapi Tuhan, lit rencanandu nandangi Moria GBKP. E makana tentu i bas umurna si 63 tahun, tuhu-tuhu enggo cukup matang guna banci berperan i tengah-tengah gerejandu, i tengah-tengah masyarakat, bage pe i japa pe Moria tading. E makana pakendu Moria enda banci ngelakoken si mehuli, banci berperan penting i bas kegeluhenna. E makana pelimbaruindu, pepaguhindu kiniteken kerina Moria GBKP, bage pe bahanlah makana kerina Moria sebelang-belang GBKP ndai japa pe ringan, ngasup ngidah kerna kuasa ras kemulianndu, ngasup ia makaiken kegeluhenna bagi si ngena atendu, seh makana arah Moria GBKP ermulia gelar Tuhan. Bagenda me pengarapen kami man bandu, kerina kegeluhen kami, masa depan kami, bage pe persembahen si enggo iendesken kami, isehken kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngarak-ngarak perdalanen Moria GBKP 63 tahun dekahna, janah tek kami i bas perdalanen seterusna pe Tuhan tetap si nemani ras engkawalisa. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh paksana kita nehken perpadanenta man Dibata. E makana kari enda rikutken baginta sekalak-sekalak. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Erpadan kami, Tuhan, ngergai nande kami, sabap Kam kap si reh engkelengi kami i bas nande kami. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, nggeluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda, maka Kam me pematang jabu kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, e maka radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 485 ayat 1 seh ayat si peduaken. bas pusuhta si mbages nari. Ertoto kita man Tuhan i bas pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. E makana alokenlah pengutusen rikut ras pasu-pasu idur Dibata nari. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. Dalanken e, pengasupna kam alu pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.